Mbuo dorng jaa mienh mbuo daaih mv gunv yie naaiv daaih gox mv baac mingh taux haaix yie daaih ngorc mv deix jauv oix hiuv nyei. Mbuo haih tengx mbuo cai-doix hmuangx doic haih longx faaux. Sienx Ziouv nyei, dongh Ziouv ceix fuqv yietc zungv mbuo weic naaiv mingh lomh nzoih hoqc lomh nzoih zuoqc jienv naaiv longx jienv mingh. Bun Ziouv duqv zipv taaih, Ziouv ceix fuqv mbuo oc. Bun Ziouv duqv zipv taaih hlang, bun Ziouv duqv horpc eix yiem hmuangx doic, biauv zong gu'nyuoz. Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec wuov norm biauv buonc mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac. Laengz zingh Tin-Hungh ih muonz mbuo duqv haiz naaiv liuz, mbuo juangc jienv nyanc hnaangx hnangv daaih maaih deix gong zoux jienv mingh oc, buatc maaih wuov leiz jienv nzung laaix mv gaengh, se mv gaengh duqv baaux laaix nor, yie hnangv daaih corc maaih ciouc ndaauv nyei. Mv gunv gorngv gorngv nor, mv deix mienh yie zanc yie jangx nor laaic zoux yie mbuo muoz seix nor bung gauh go nor, mv baac se gorngv yie mbuo corc ngaih duqv nor, hnangv daaih mbuo corc aengx gauh ngaih duqv nyungc oc. Hnangv nor laengz zingh oc mbuo yietc zungv ganh mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec meih, meih gengh longx haic bun yie mbuo gauh hlo lungh gauh hlo ndau yaac meih zeix daaih faix fiuv gaengh guei gaengh mbuonv, ninh mbung mangc mv buatc yaac meih nyei, yie mbuo yaac meih nyei. Yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo maaih cai maaih doix. Laengz zingh meih wuov jiez gorn buatc yietc laanh mienh, nqa'haav buatc ninh ganh se ndoqc haic. Ziouv aengx daav cuotv za'eix bun ninh bueix njormh mingh, zorqv ninh la'saengx cuotv daaih aengx zeix laanh sieqv dorn daaih puix ninh heuc sieqv dorn. Ih hnoi yie mbuo laanh mienh, Ziouv paaiv yie mbuo maaih auv maaih nqox, maaih cai maaih doix, maaih fu'jueiv zeiv-fun camv douc mingh hiaangx mingh. Yie mbuo ganh hnoi-hnoi ziqc zuiz, dorng jaa, jaa fin-saeng mbuox yie mbuo, dorn caux sieqv buangh daauh nzunc se hnangv nduov juang-zinx nyei forng buonv zuqc, baac nqa'haav yie mbuo la'kuqv yie mbuo laengz nyei waac. Yie mbuo yaac ziqc zuiz nyei Tin-Hungh, se gorngv yie mbuo dongh dorng jienv ziangh hoc, jiu-baang caux fin-saeng caux jienv Ziouv gorngv laengz ziux goux auv nqox, mv baac nqa'haav yie mbuo yaac maaih hnyouv, yie mbuo mv hnamv ninh. Tov Ziouv guangc yie mbuo yietc zungv nyei zuiz, bun yie mbuo naaiv mingh aengx haih zorc jienv yie mbuo ganh zoux jienv horpc Ziouv nyei eix. Ziouv oix ceix fuqv laanh mienh, buonc mienh, nduov jaa jaa houx houx, da'faanh horpc fim dongh eix. Ziouv oix ceng meih Tin-Hungh, Ziouv yaac aengx ceix fuqv bun fin-saeng, aengx yie njiec aengx njaaux jienv mingh maaih cong-mengh. Yie mbuo dor-ziec meih Tin-Hungh, ih zanc taux norm qangx yie mbuo duqv lingh wuonh nyei hnaangx, uix yie mbuo gengh haiz beuv gau a'hneiv gau, yaac laengz zingh fingv jiex daaih, nzang jiex daaih siangx gorngv, haaix jaax siangx ix cuotv nzuih daaih. Yie mbuo yaac laengz zingh meih duqv lingh wuonh nyei nyanc beuv. Ih zanc yie mbuo nyei orv sin, sin sux nyei jauv yaac laengz zingh Ziouv bun naaiv Adventist nyei jiu-baang ninh mbuo daauv za'eix ziex hnoi ziex nzunc nyei nduov gong nduov mbenc hnaangx, mbenc lai mbenc ziex nyungc daaih bun yie mbuo yietc zungv daaih juangc jienv naaiv. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv taan Ziouv nyei fuqv, dongh Ziouv taan taux ninh mbuo, ninh mbuo aengx taan bun yie mbuo yietc zungv. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun nduov laanh laanh mienh norm-norm za'eix jiex jieqv buoz jiex jieqv zaux mbenc mv deix nyanc hopv. Ziouv, yie mbuo haaix zanc nyanc jangx zuqc meih nyei en, bun yie mbuo nyanc liuz mv zuqc guaix, nyanc liuz aengx benx cong-mengh cuotv daaih weic yiem horpc Ziouv, fu-sux Ziouv. Njang hnoi aengx benx cong-mengh cuotv daaih weic fu-sux ceng meih Tin-Hungh. Dor-ziec Ziouv, ih zanc yie mbuo juangc jienv nyanc hnaangx, aengx maaih deix gong zoux jienv mingh. Tov Ziouv bun yie mbuo naaiv jiu tong doic za'gengh longx haic. Ih zanc yie mbuo laengz zingh duqv nyanc hnangv daux gaux dengv Yesu singx. Sieqv dorn mingh zorqv mbuo nyei nor, zorqv daaih bun jaax dorn hnangv nzuqc. Mv gaengh taux ziangh hoc bun, hnangv maaih janx mbuo gorngv heuc bun se bun lorqc. Nziex zorqv biangh loh. Mv zeiz biangh lorqc, meih mbuo nyei ga'nyungc lorqc. Zorqv mba'nziu. Zorqv mba'nziu. Duqv nzoih liuz daaih mv gaengh bun ov, nanv ziouv. Mv gaengh bun ov, bun liuz daaih. Mv hnangv haaix yie gorngv, hnangv naaiv yie zuqc gorngv gau. Zuqc gorngv. gorngv bun mbuo. Yie hnamv daaih naaiv ih muonz se benx dongh wuov mbuo nyei ih muonz. Liuz naaiv dongh wuov m'jangc dorn, meih hnamv ziangx waac oix gorngv bun meih nyei auv, meih bun mv dauh biangh ninh se weic haaix nyungc? Weic haaix nyungc meih bun ninh? Liuz naaiv meih gorngv, se gorngv meih nyei mv gorngv yaac mv benx nyungc oc. Mv daan yiem daaih nyiemv naaiv yie mv haih nor zoux. Mbuo jaiv hnangv oc. Mv baac se gorngv mbuo gorngv duqv cuotv yaac mv benx nyungc. Maaih deix se mbuo, naaiv se mbuo maaih camv-baan mienh, mbuo yaac maaih deix mbuo buoz, maaih deix lunx nyei, maaih deix mbuo qam yaac duqv nyei, yiem yietc dorng zuangx nyei qam yaac duqv nyei, maaih deix yiem dorng zuangx nyei qam mv gaengh duqv. Hnangv nor nor yaac mv benx nyungc. Liuz naaiv, yie mbuo haih gorngv duqv bun mbuo nyei auv mbuo nyei nqox yaac duqv, mv baac yie mv aapv mbuo. Meih mbuo oix hnangv nor gorngv yaac duqv nyei. Mv zuqc ganh yie gorngv. Naaiv jienv biangh dangh. Wuov mangc ninh zoux gorn ndaangc mbuo zuotc. Yietc youz yietc nzengc zoux gorn ndaangc, hnyangx-hnyangx zoux gorn ndaangc. Yie zuqc ziux fangx oc. Hnangv nor nor mbuo mbenc ziangx fai jangc dorn? Laengz zingh haic mbuo mbenc ziangx laaix nyei. Nyei nor mbuo jangc dorn jiez gorn aqv oc. Aeqv, yaac mbuo sieqv dorn yaac jiez gorn aqv. Aeqv, mbuo bun doic aqv, mbuo mv zuqc zuov oc, mv zuqc zuov mienh haiz. Aeqv, meih mbuo gunv gorngv bun doic duqv. Jiez gorn aqv, meih hnangv nor, oix souv jiez sin daaih gorngv yaac duqv, oix zueiz jienv gorngv bun yaac duqv oc. Aeqv, meih mbuo yiem meih mbuo. Jangc dorn bun biangh ndaangc. Jangc dorn bun biangh sieqv dorn ndaangc oc, daaih ninh cingx daaih mborqv. Ziux jienv oc mbuo. Mbuo duqv lorqc. Muangx dauh gorngv oc. Souv jiez daaih haic. Mangc jienv meih auv gorngv, mangc jienv meih auv gorngv. Naaiv se nyei sieqv dorn dongh yie hnamv jiex daaih naaiv, yie se doh naanc nyei fu'jueiv, yie jomc haic nyei mienh, yie mv maaih nyaanh, yie zuqc daaih zoux laangh, tengx uix ninh nyei die maa. Ih zanc yie yaac laengz zingh sieqv dorn, taux ninh nyei, ninh mbuo ngoic jaa bung. Yie daaih naaiv naaic, se yie ganh daaih hnangv ninh mbuo ngoic jaa m'bung naaic, haaix dauh haaix zanc buatc ninh nyei dorc ninh gorngv, yienc weiv, yienc weiv daaih nyei. Ninh nyei sieqv dorn gorngv, mbuo naaic hnangv mbuo yienc weiv mv maaih yie mbuo hnangv nor. Yie hnamv daaih zuqc bangc jorm. Aengx maaih haaix nyungc nyei fai gaamv zoux naaic? Yie laengz zingh nyei, ninh mv mienh yie oc, ninh longc yie benx yie nqox. Yie duqv za'gengh wuov baaix dorngh longc daaih. Liuz yie yaac mv jiemv caux yie dorng jaa, yie hnamv yietc seix taux mbuo nzuonx seix mingh tin-dorngh wuov. Yie mv baac gorngv laengz zingh nyei jangc dorn, nduov, zinh ndaangc ninh mbuo ninh lorz buatc yie nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei biauv song naaic mv baac nduov mv zeiz gorngv zuqc yiem nyei dorngx. Nduov yie mbuo mv baac doh naanc mienh yaac maaih zeqc naanc, nyei die mbuo yaac maaih zeqc naanc, maaih jauv camv nyei ziex nyungc nyauv. Gorngv ga'hlen mienh lorh naaic, ninh zungv buatc liuz naaic, ninh zungv maiv doic bieqc nyei jauv. Mv baac ninh se mv nqemh, ninh aengx daaih longc, daaih longc yie mbuo gunv. Domh mienh gorngv nyungc ndongc haaix hlo ninh yaac laengz daaih tengx, laengz jienv zoux, zoux duqv ih zanc ninh mbuo se daaih dorng jienv jaa yiem taux ih zanc ninh mbuo hnamv yietc liuz yiem, yietc liuz nduov yiem taux liuz seix jiex. Maaih haaix dauh fai? Mbuo haaix dauh dangv hlo haic, maaih haaix dauh dangv hlo haic gorngv gau fai? Maaih haaix dauh fai? Mbuo haaix dauh? Mv norm bie maaih fai haaix dauh fai? Mv zuqc gorngv. Mv zuqc gorngv nor mbuo daaih. Maaih haaix dauh nyei fai? Domh nauz gorngv fai? Domh nauz gorngv bun domh mienh fai? Gorngv mv gorngv nor, njoux njoux gorngv bun nziex fai? Gan loz-jauv gorngv duqv lorqc. Zoux deix waac gorngv duqv lorqc. Duqv, m'sieqv dorn zoux ndaangc mv duqv lorqc. Mbuo gorngv duqv, duqv nyei lorqc, duqv nyei. Kuonx jienv hnyouv aqv, bun daaih ndaangc. Yie laengz zingh nyei jangc dorn nyei wuov, yie yaac maaih hnyouv ndaauv, ziangh hoc nor buatc mbuo yietc laanh yietc norm laangz yiem, yiem go nyei wuov zanc maiv haih zinh jauv taux laangz mv baac yie yaac wuov daaih hnamv nyei daaih gunv gan jienv ndoqv, gan jienv ndoqv bieqc daaih nor. Mv baac zuqc dorh jienv ziangh hoc mingh, mbuo duqv daaih longc jienv doic daaih taux naaiv deic-bung daaih, yie yaac duqv gorngv mingh hnamv nyei. Yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh yaac dorh jienv mbuo taux naaiv deic-bung daaih lorz deic-bung daaih, liuz yie mbuo yaac haiz aengx ziangh hoc duqv hnamv camv liuz daaih, mbuo daaih hnamv jienv daaih yietc liuz hnamv jienv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnamv se mv gamh nziex daaih mauh ngaatc. Mbuo muangx ninh mbuo gorngv daaih oc. Maaih yaac maiv mienh njaaux mbuo gorngv meih zuqc hnangv nor hnamv, hnangv nor hnamv naaic mbuo mv maaih deix hnamv. Zoux nzunc baav zoux daaih zuqc bun sieqv dorn hnamv mbuo nyei, mbuo zuqc hnangv nyei laengz zingh. Maaih haaix dauh dangv hlo nyei zoux duqv nyei fai? Maaih haaix dauh dangv hlo zoux fai? Mv maaih, mv maaih, mv maaih haaix dauh dangv hlo fai? Mv ndie bung mv maaih haaix dauh dangv hlo. Mbuo mangc oc, mbuo mangc oc. I diuh biaav naaic duqv gaengh sortv nzengc oc. Sortv diuh. Zuqc yietc dauh longc diuh oc. Fih gorx naaic biangh naaiv zinh nqaai zinh ndaangc gaengh bun aqv. Longc nduov deix gorngv waac gengh ziangx. Gorngv hnamv, gorngv hnamv nyei waac. Cuotv zuqc m'jangc dorn nyei hlaax daaih liuz, yie mbuo mienh yaac maiv maaih dorn camv daaih mbuo yaac korv-fiqv nyei. Gunv ninh yaac haih go, ninh doqc naanc ninh haih go, se lorz ninh daaih caux mbuo yiem, se laengz zingh nyei ninh se caux yiem, guangc jienv ninh domh mienh caux jienv yie yiem. Yie yungz nyei, uix nyei domh mienh dauh uix jiex seix nzengc aqv. Yie laengz zingh nyei daaih yietc liuz ninh, ninh gauh gox deix yie mv baac yie se daaih mv nqemh daaih yietc liuz ninh caux yie yiem daaih yietc liuz hnamv. Yie mv baac daaih bun yie mbuo i hnangv naaic maaih yiem yunh aqv. Mangc gaax yie 73 yiem wuov Namh Gengx biaux jiex, Maaih Mbong yiem Maaih Mbong. Daaih mv baac ninh nyungc ngaanc zinh ndaangc mv baac wuov zanc yie daaih mv gaengh lorz buatc doic. Mv baac yie zinh ndaangc yie lorz duqv buatc nyei. Daaih m'sieqv dorn daaih mv baac ninh youh bung lienc daaih mv longc nqox zuov jienv yie, ninh aengx jiex taux bung daaih yie daaih taux nongx mbuo wuov daaih dorh faaux mengh longc, mv baac laengz zingh. Mv baac hnangv zanc gorngv daaih dien mbuo yiem yunh aqv. Longc jienv caiv yietc liuz yietc seix mbuo yaac mv maaih ganh dauh daaih bun daaih hnamv jienv daaih mingh taux mingh taux Yie mbuo buangh zuqc doic daaih aeqv, dauh dauh naaic yie mbuo buangh zuqc doic naaic, yie maaih dauh yie mbuo nyei nziaauc doic naaic, ninh yaac gauh ziangh duqv zuic yie, ziangh duqv gauh hlo gauh hlang yie oc. Liuz ninh yaac gauh maaih hmien mueic yie, liuz yie gauh faix. Liuz aeqv, yie baac ninh daaih nziaauc naaic, yie gorngv maaih bueix sieqv nor caux dauh bueix naaic. Aeqv, liuz ninh ziouc mingh caux wuov dauh gorngv waac oc. Liuz nzunc haaix ninh caux dauh gorngv waac gau, ninh gorngv ninh caux dauh mingh bueix naaic, jiez sin daaih buatc dauh waaic jiex fangx liuz ninh mv duqv ziangh mingh. Se hnangv nor yie mbuo buangh zuqc doic naaic, hnangv nor liuz nzunc haaix ninh buatc wuov dauh waaic jiex fangx naaic, yangh jauv nangc bieqc ndongc nor ninh yaac hnangv mangc daaih corc longc gau auv nziex zaux nangc bieqc ndongc nor, daaih nyei za'naaic buangh jiex wuov dauh daaih liuz nzunc haaix dongh naaic yie mbuo buangh zuqc doic yie naaic daaih liuz, laengz zingh Tin-Hungh lorqc, yaac gox mv baac yaac wuov daaih mv oix lorz nqox longc mv baac buangh zuqc ninh daaih liuz, hnangv mienh gorngv, Tin-Hungh tengx mbenc zuqc mbuo daaih zuov jienv mv zeiz dongh mienh buatc oix mangc mv baac mbuo ganh haiz buangv hnyouv oix longc, mbuo ganh haiz hnyouv hnamv taux gorngv dongh dauh naaic nziex mbuo nyei aqv. Liuz mbuo daaih hnangv nor, wuov yietc seix juangc duqv dorngx yiem. Maaih norm baav ziangh hoc naaic yie yaac ciouv nyei, mv baac maaih norm baav ziangh hoc naaic yaac yie naaic gauh hnamv ninh camv oc. Maaih deix yie ndau laangz horngz zuqc jienv mingh lorz, se weic hnamv oc, mv zeiz nor mv hnangv nor zuqc. Yie bun dauh horpc meih oc. Mbuo daaih gorngv dangh liuz se mbuo nyei gong-sung yaac oc.